Эйфелевый башняҕа кэннигэр хаахтыыллар үһүттайын диэбит. Бу Абааһыга звуга пуэр иһэн эрэбит билигин билиҥҥи кэмҥэ пуэр диэн Саха сирэ уоссанан наһаа үчүгэй кус кус кустара таак оһуой хапсыһыыга төһө хаччы барбытай мөлүйүөн хас мөлүйүөн барбытай Мин Квентин Тарантино вообще олох миэхэ для сферы кино, да, это бог. Уу, тугуй бу? Баҕар Хит Леджер ити киинэҕэ Джаред Лето дии. Хаччыын бартын хосто илиттебен хаппыт аһын. Дорооболорун күндү көрөөччүлэр, эһиги Дьулуур лайв подкаст иккис таһаартын көрөҕүт. Бүгүн биһиги подкастпытыгар ыалдьыттыы кэллэ киинэ режиссера, биллиилээх режиссер Айыы тыыннаах эр санаа ох хотор. Чэйгитин куттуҥ уонна видеобытын сэҥээрэн көрөргүтүгэр ыҥырабын. Бардыбыт. Дьулуур подкаст! Дьэ бүгүн биһиэхэ ыалдьыттаата Дьулуур лайв иккис таһаарытыгар биллэр-көстөр киинэ режиссера, эдэр режиссер диир уже номнуо кыаҕым оҕо буолу, номнуо уопутурда, киинэ бөҕө таһаарда, айыы тыыннаах эр санаа оххотор. Күндү көрөөччүлэр, көрсүөххэйиҥ. Айыы тыыннаах эр санаа оххотор үтүө киһинэн. Үтүө киһинэн. Хайа быйылгы дьылыҥ хайдах аҕаланнай сонуннаргын, бүтэһик сонуннаргын биһиэхэ көрөөччүлэрбитигэр кэпсээрэ. Саҥа сыл улахан бэйни рефлексиянан диэ курдук хааланна. Уопсайынан декабка отуппун толбутум. Уонна хайдыки баран иһэбиний, хайдах карьерам, доруобуйам, оҕом ханна баран эрим уопсайынан диэ курдук улахан толкуй маннык рефлексия буолбута. Уонна тэ хин маннык бар киһи киһи курдук баран эрэ эфиния курдук. Итинник киһи олоҕор иһин биир буолар дии хайабас баҕар сааскар холобура бастакы итинник толкуйдар хаһан киирбиттэрэ эн олоххор холобура сүүрбэ хаскар Сүүрбэ үөрэхпин бүтэрээр сылдьаммын иккитинчэ уон сэттэ колледж культуры бүтэрээр сылдьаммын толкуйдаабытым уонна уопсайынан улахан киинин устуохха наада эбит диэн уонна миин кытта үҥкүүлээ диэн киинин устубутум уонна ол онно бастакы толкуй кэлбитэ уонна кыратык маннык кэнтиэр барым уонна бу подкастка ыҥырбыккар улахан махтал Дьуру лайф улахан элбэх интэриэһинэй ыалдьыттанан уонна хаамай билигин элбэх үчүгэй хаччыланын уолаттар кытаатын уонна бу проект өссө үчүгэйдик маннык сайдан сайдан дьор уган курдук бэйэн этэрин курдук Оннук курдук биһиги санаалаахпыт маннык курдук интэриэһинэй дьону ыҥыраммыт олох араас эйгэттэн спорттан эрэ буолбакка бардыттан ыҥырар маннык идея киирэн хаҥа маннык үлэлээн хамсаан эрэбит. Ону эн бу холобура биһиэхэ маннык кэллиҥ, холобура саҥа формакка бастакы диэххэ сөп. Эн мин бастаан үлэлии киирбиппэр, холобура радио үлэлии киирбиппэр дойдум тэтимэ диэн бииригэ бастакы ыалдьытынан буолбутум. Барыта хайда эрэ символическай курдук холобура. Бастакы ыалдьыт, бастакы интервьюм эр санаа окко этэ. Хайда билсиспиппитин санаан ыллахха, бастаан кинофестиваль кэмигэр 2 тыһыынча 23-кэ дуу 24-кэ дылы дуу этэ. Кинофестиваль кэмэ этэ. Оннен ыалдьыт быһыытынан этиҥ. Туохха Саха театрыгар туох буолбута. Кыһыл дорожканан хаамыы международный кинофестиваль этэ. Оннен кытта батаҕыҥ быһылаах этэ. Ыалдьыт курдук кэлбитиҥ. Онтон дьэ маннык билсэн көрсөн аҕалаабыппыт. Дьэ отто бу кэлиҥҥи кинилэргин кэпсээтэххэ ханнык кинилэриҥ маннык киэҥ эйгэ тахсаннар дьон-сэргэ биһирэбилин ыллылар диэххэ сөбүй. Холобура хапсыһыы диэн киинэни бастаан таарыйыахпытын сөп. Миин кынтан күлээ диэн баар өссө. Ол бастакы киинэм. Бастакы киинэҥ. Бастакы киинэҥ миин кыттан күлээни хайдах сыаналыгыный бэйэҥ табыллыбыта дуо эн санааҕар бу киинэ? Мин саныахпар да табыллыбыт дии саныыбын. Хаһан эрэ хайда эрэ бүтэһик бастакы иккис икки киинэлэрим наһаа табыллыбатахтар дии санаабытым. Онтон бу бүтэһик толкуйбар санаатахпына, тугу ааспыппын санаатахпына, табыллыбыттар эбит. Бу, бу мин кинилэрим, уонна кинилэр кинилэрэ буотах диэбит курдук. Били холобура икки сылынан түтүөр кэпсэтэрбитигэр киинэлэрин барыта оччотоохтор диир этиҥ. Онно хайда эмит ити киһи иһин биир уларыйар быһылаах. Уларыйар, хайда Юношеский максимализм эми курдук баар буолан алар быһылаах холобура. Тон Син биир киинэ диэн киинэ. Олох киһини тэҥниир диэ курдук. Ону курдук быһылаах да. Олох киһини тэҥниир, ким даҕаны үөһэ таһаанбат, аллара түһэрбэт диэ курдук. Ну, иһин биир эн ханна бааргын көрдөрөр, хайа хайа балаһыанньа сылдьаргын, оннуттан уонна ты получаешь, что заслуживаешь диэ курдук, короче, барытыгар. Дьэ, абааһы диэн киинэҕэ киириэххэ, дьэ бу киинэни хайдах устубуккутуй уонна бэйэҥ күүппүккүн ыллыҥ дуо диэн ыйытыахха. Бэйэм Абааһы диэн киинэ толкуйа, идеята хайдах киирбитэй бу киинэни устарга? Бу ааппын уларыппыппын кэнниттэн Айыы тыыннаах эр санаа оххотор диэн ааппын уларыппыппын кэнниттэн кинофестивальга барбытым. Выборг куоракка. Аха, Выборг диэн куоракка Окно Европу. Онно хассы да турбуппар олох кэһэни бэйэтэ кэлбитэ уонна хайда эрэ ох саалаах киһи көстүбүтэ. Оннуттан UFC-га этим бар. Перейра курдук. Перейра курдук ровно ол хаана Перейра хаҥа кэлбитэ быһылаах. Онно уже Ох саанан ытар кэмэ. Күөдьэйэр көгүөр кэмэ этэ. Онтон хим биир UFC улахан маннык туох влияние аҕалар хим биир. Хас биирдии киһиэхэ диэ. Аха. Онно ол кэлбитэ онтон хим биир бэйэбин хаха буллаан дии билиһин буллаан онтон биһими урут оннук кыртахпыт дьэ. Онно оннук кэлбитэ оннуттан ойууттар темалара дьиҥинэн ойууттар темалара дьиҥинэн миэхэ мээбэр лично улаханнык миигин таарыйбат миэхэ миэхэ олох атын таарыйар хайда эрэ өссө биирдэ маннык киинэни көрөрүн хайда эрэ маннык ойууттар темалара тоҕо арыйбатаххыный тоҕо таарыйбатаххыный диэ курдук маннык боппуруостар бааллар ону улаана миэхэ ити наһаа интэриэһинэй буотах этэ миэхэ ити интэриэһинэй буоллар мин арыйыам этэ диэ курдук даже мин бу абааһы диэн киинэҕэ ким даҕаны кырбат ким даҕаны маннык холобура бу хахалыы киинэлэргэ ойууттары көрдөрөллөр дьахайдара тыҥ ким хайдах көрдөрөрүнэн грубо говоря күлүү күлүүгэ тыҥ атын бааты көрдөрөллөр комедия көрдөрөллөр тугу хайыы сылдьаллар күлүүлээх баатык көстөллөр киинэҕэ именно онтон мин киинэбэр холобура вообще оннук гымматтар холобура Абааһы диэн киинэҕэ ойууну ким оонньообутай? Били элбэх киинэ оонньообут артыыс баар. Роман Атласов Роман Атласов, Михаил Лукачевскай Кыыс Пополахпын эмиэ уһуллубута. Ким диэн киинэтэй? Суол диэн киинэ. Суол диэн киинэ оонньообута. Уопсайынан Роман Атласов олох талааннаах, олох улахан артыыс. Олох кини актер буолбакка кини кино актер. Роман Атласов. Блин, бу бэһис киинэбэр иннибитигэр өрүс эрэ диэн киинэҕэ эмиэ ыҥырбытым Роман Атласовы. Ити холобура хас да бырайыактааххын соторутааҕыта эппиккэр били road movie диэн жанрга киинэ устаар сылдьабын диигин. Ону хайдах эн маннык барытын былаанныыгыный? Хаһан эрэ эппитиҥ дии. Хас эрэ киинэни устан баран уопсайынан киинэ эйгэтиттэн барабын, бүтэбин диэбитиҥ. Ити хайдаҕый холобура? Барыта маннык истиэнэҕэр суруллан турар дуу хайдах дуу? Онтон сотон иһэҕин дуу туора маннык төһө бэйэм чувствуйдуурбунан диэбит курдук дьиҥинэн былаан ынырык элбэх уонна бу бэһис киинэнэн дьиҥинэн хайда эрэ тоҕо эрэ бу уһулга уонна бу бэһис киинэнэн бүтэрим дуо диэ курдук санаа кэлбитэ. Уссуйанан барыта чэпчэки буолбатах. Бэйэт билээт бу. Буола турар диэбит Уонна оттон киинэ уһуларга элбэх хаччы наада уонна оттон мин дьиҥинэн элбэх элбэҕи маннык оҥоруохпун баҕарабын, элбэҕи ситиһиэхпин баҕарабын уонна оттон хайдах кыалларынан айа тута сатыыбын. Уонна так бу билигин бу киинэнэн бу киинэни устан баран хайдах буоларын көрүөҕүм уопсайынан. Онтон да ити харчы туһугар киирдэххэ туһунан киирдэххэ хайдаҕый дьэ киинэни устууга төһө элбэх хаччы барарый? Холобура, хапсыһыыга төһө хаччы барбытай? Мөлүйүөн, хас мөлүйүөн барбытай? Почти төрт курдук. 4 мөлүйүөн хапсыһыы устарга барбыт. Сүрүннээн киинэ устарга туохха барарый хаччы? Холобура, артыыстарга дуу, декорация көрдүүргэ дуу, арендаҕа дуу? Ох, дьоннор үлэлииллэригэр барынар. Именно киинэ устарга элбэх киһи наада, холобура. Операторын, кинилэр оператордар, операторскай сыах төрт киһи буолар, даже биэс киһи буолан онтон художественный сыах кэлэр, онтон костюм кэлэр, грим кэлэр, уопсайынан барыта улахан маннык команда буолан таххар. Барыта холбоон хас киһи үлэлиирий холобура? Миэхэ хаамай элбэх киһи үлэлээбитэ, хүбэ үс киһи үлэлии сылдьыбыта. Ханнык киинэҕэ? Хапсыһыыга. Хаамай элбэх элбэх киһилээх. Онтон буллаҕына мин ол иннэ вообще үһү буолан киинэ устаһыттахпыт дии. Уонна ник бастакы блогпар наһаа элбэх киһини хайаабыппын иһаныбын билигин продюсерскай именно продюсерскай манныктан дилетантскай туохпунан эттэхпинэ наһаа элбэх киһини привлекайдаан короче маннык улахан аҥаар бюджет олунна бараабыта. Дьиҥинэн мин ол хаана бэйэм кыайбаппын диэн мин хайдар оннук ханаалаатым. Ол иһин буллаҕына маннык туох курдук хас биирдии проект хаҥа хаҥа киинэ эн новичок буолаалаан. Оннук кыра курдук маннык бэйэҕин чувствуйдааһын уонна тугу да хатаабаппын диэ курдук маннык чувство кэлэр холобура. Ол иһин буллаҕына мин дьиҥинэн опыт маннык хомуйаҥҥын накопи гынаҥҥын маннык баран иһиэхтээххин булаайы. Ону уостанан киинэ кэтиэр дуу или киһиттэн тулуктаах дуу маннык туох курдук новичок курдук буолаала. Хас биирдии киинэ Бу холобура киинэ таһаарбытын кэннэ олох барыта с нуля аҥатта. Аха, оннук буолар. Бу холобура бу хаҥа киинэ старһа дьон онно тугу да билбэппин диэ курдук. Ол иһин буллааны олох хас күн аайы үлэлиибин, хас күн аайы тугу билэ сатыыбын, тугу маннык интэн ылабын, мантан ылабын, тугу да маннык гымматтар быһалаах хайдары кини ааҕабын диэ курдук кини көрөбүн өссө кинтэн эрэ ыйытабын диэ курдук. Киинэ режиссер олоҕо хайдаҕый график диэн баар дуу эйиэхэ холобура хаска утуйан тураҕыный итинтэн утуйан турдуҥ тугу гынаҕыный холобур Мин относительно иһин эрдэ утуйа сатыыбын наһаа түүннэри уонна хаампаппын хасса да үлэлиэхтээхпин диэммин билэбин хасса да турабын кофе иһэбин аһыыбын уонна обязательно компьютербар олоробун компьютерга олорон сценарийдары бэчээттиигин сценарий бэчээттиибин или презентациябын оҥоробун или смета оҥоробун или олох уопсайынан туох көрдүүбүн киинэбэр референс көрдүүбүн Хин биир үлэни ааһар, ол кэнниттэн уже тугу баар гыныахпын сөп. Уже уже бытовой дьиэтээҕи үлэлэри уолбун кытта сылдьабын, оҕобун кытта тугу эрэ гыныахпын сөп диэн курдук. А так хасса да миэхэ примерно үс час надо. Үс час ити дьыалаларгын оҥорорго. Аха. Аха. Ото диэри Френдс диэбиккэ дылы ханнык кинилэри сэҥээрэн көрөҕүнүй ханнык жанрга ханнык жанрдаах кинилэри Мин научнай фантастическай кинилэри уопсайынан миэхэ топ-5 диэн киинэ бар топ-5 5 топ моих фильмов диэн курдук. Ага, бастакы Нечто. Ага. Иккис буллаҕына Терминатор 2. Үһүс Хищник. Ол кэнниттэн Тельма и Луиза. Тельма и Луиза диэн просто драма криминальный. Road movie. Аха, уонна бэһис буллаана Титаник. Онно алтыһы Титаник буллаҕына бэйэтинэн маннык улахан масштабынан үчүгэйһэп. А так буллаҕына итини туоратан баран нефть диэн киинэ киллэриэппин. Нефть диэн киинэҕэ ким оонньообута да? Мэтью МакКонахи этэ дуу? Ох, Кристиан Бейл этэ дуу? Дэнни Дэй Льюис. А, да, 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 да. Ага. Театрбыт британскай актер быһылаан тахыс бопполохпун. Оннук быһылаата. Мин эми Очоҕо ити научнай фантастиканы ордоробун диэтиҥ. Аха, уонна бэйэм научнай фантастиканы устар икпин. Дьэ курдук. Но хайдах инник устайынан кино быһыытынан олох барыта идеальный. Мин холобура бастакы очерат бастакы номерга хищнигы да туруоруппун Идеальный фильм. Есть герой, есть злодей. Бу Арнольд Шварценеггер Василов. Идеальный герой. И хищник. Идеальный злодей диye курдук. Уонна итини кытта тиннээтэхпинэ, холобура да, ханнык эрэ момеҥҥа даже бу хэвилиин толкуйдуу олороммун «Бесславные ублюдки» от Квентина Тарантино. Эти бесславные ублюдки диэбиккэ дылы эти эти пресс-показ буолбута дии абааһы киинэҕэ. Ону бастаан көрдүм. Эти Гаврил Менкерев кэллэ, киирдэ. Бесславные ублюдки ханаан кэллим. Евреи көрдүүр да түгэнэ. Да. Эти Ханс Ланда диэн дии. Итиннэ референс Референс, самый главный референс итите. Онна туох диэн ити үтүктүбүккүн дииллэр. Аны да мин үтүктүбүтүм. Онна онна үтүктүбүтүм, онна мин Квентин Тарантино вообще олох меха для сферы кино, да, это бог, короче. Это человек, но именно Хайдара тугунан маннык он большой мастер. Он меха улахан маннык дахтымение. Үлэм булаана убайга, о, бу убай, маннык маннык буолбакка именно туох курдук, короче. Дань уважения. Эн курдук диэ курдук. Ну, типа того, короче. Онто сахалыы кинилэртэн ким эмит маннык бэлиэтии көрөҕөн дуу, ким кинилэрин маннык сөбүлүүгүнүй? Мин сахалыы киниттэн хаамай сөбүлүүр кинем уруккаттан ол сайын диэн кино урукку. Кылгас киинэ. Били оҕонньор оҕо сааһын наһаа үчүгэй киһи уйадыйар аҕай. Мин бастакы ытаабытым, билин даҕаны олох наһаа маннык үчүгэй баатык көрөбүн уонна Оннук үчүгэйдик оонньообуттар. Наһаа үчүгэй. Барыта үчүгэй баадык уһуллубут. Даже туох диэн истибитим албыннаама буоллахпына. Ити киинэҕэ Хан Зиммер музыкатын тутта этилэр. Онно дьиҥинэн музыка композицията оригинальный этиоллар улахан фестивальга барыта этэ диэн истибитим. Он ол кэмҥэ Баар сыһарым буолуо. Моисей Кобяков баара буоллар диэбит курдук. Да, оннук курдук. Онтон кинилэргэр композиция өттүгэр киирдэххэ ханнык композитордары маннык ыҥыран үлэлэтэҕиний? Холобура, абааһыга кырыымпа тыаһын истибиппит биһиги. Да. Дьэ, кырыымпаны ким толорбутай диэххэ? Андрей Тэтим Федоров бу бастакы хапсыһыыга уонна бу бу абааһыга үлэлээтибит. Кини улаханнык үчүгэйдик чувствуйдуур киинэни уонна серьезно сыһыннаһар уонна Осына Андрейдын үллиибин хөбүлүүбүн. Ити доҕуһуол хайдах киинэҕэ оҥоһулларый? Холобура, Андрей киинэни көрөр, онтон көрө-көрө маннык Уонна матыып таһара. Бу Охса Кырыымпа диэн атыннар этэ. Айыы Сиэнэ диэн уол оонньообута. Уонна кини толкуйдаабыта бу кырыымпаны. Онон Андрей подхвати гынан устан, хайаан, оҥорон, кыратык маннык специфик эбэн примерно маннык онньоххо дьигинэн ити туох уосаны ити абааһы звуга Бу абааһы звуга пуэр иһэн эрэбит билигин билиҥҥи кэмҥэ пуэр диэн олох аатырдаҕай. Билигинни бириэмэҕэ чэй Чэй диэн иһэр оһоҕой. буоллар дии. Оннук иһэр буоллулар. Аргыны чэйинэн хайыыр буоллулар. Солбуйар буоллулар. Билигин культ буолла. Пуэр диэн аатырдаҕай. Бу реклама буолбатах. Бэйэбит сөбүлээн иһэр утахпыт. Чэ, ити Ону доҕуһуол туһугар ол туһунан киириэххэ. Айыы сиэнэ туох диэбитэ. Уонна ити абааһыга иһиллэр композиция дьигинэн дьол бырааһынньык музыката. Ону биһиги маннык куһаҕан тохот тутуннубут. Тональнаһын уларытан биэрэн. Да, да. Уларыттыгыт да Улартан специфигынан уларытан хайаан маннык махинация бэйэтэ оҥорон ник үчүгэй баайы атын баайы туох ол оҥорол монтажта олдохпуна оҕом куттанар этэ дыр диэн тыас куотаала дьиҥинэн дьол туга булай ону хайда эрэ атын бааты тутуннубут ту хайдах ту диэ курдук короче А то те бастаан короткометражка диэн этэ дии холобура дии абааһы киинэ бастаан короткометражка диэн этэ онтон мин холобура туох диэн хайаабытым короткометражка уһула бардым диэбитим оннук диэн толкуйдаммыта уонна Мин бэйэм уопсайынан амбициялаах баа киһибин. Наполеон Бонапарт курдук. А, давай. Уонна уже туох булай үс киһини таһаардым уонна ол кэнниттэн хайда эрэ кыракымтаракка устан таһаарар уонна уонна план маннык этэ кыракымтаракка устабын хаччы булабын уонна бу бу потенциалын бу бу мощь мощынан да Хаччы улабыт уонна нормальный кино улабыт диэн буолбута. Бачча кэлбиччэ толоруну устан кэбиһиэххэ диэн диэбит курдук. Аха, вот туох курдук, короче. Хапсыһы проката үчүйдүк барбыта. Уонна ол хаана как починить велосипед диэн киинэбин стримингнар ылбыттара. Уонна атын сиртэн хаччы булбатаҕым уонна бэйэбэр уже хаччы түһээбитим уонна туох диэн кэлбитэ. Эн бэйэн Хаччылаах эрээрин тоҕус туаккыны диэбитим, короче. Ону ол иһин ол кэнниттэн короткий метр уһуллум. Аны үчүгэйдик табылынна. Барыта үчүгэй диэбит курдук уонна монтажтыы олордум. Уонна примерно 38 мүнүүтэ буолла. Это уже не короткий метр и не полный метр буолаллар. Онно хайдах даҕаны быһар тугум суох. Возможно, суох. Так. Короткий метр диэн хоронугар эттэххэ хас буолуохтаах холобура? Сүбэ мүнүүтэ, сүбэ бэйэ индия курдук. Эйна тутаҕас мүнүүтэ был. Онто ти киин устарга барыта холбоон буолунай олох элбэх бириэмэ уһуллар бу дии холобура. Ону сыыллан сыыллан талыллан талыллан хаалар. Аха, биһи ол короткий метр биир нэдиэлэһигэр устубуппут. Уонна өссө 38 мүнүүтэ хаалбыт буолбута. Ол кэнниттэн өссө кыратык уһуллахпына полный метр буолар. Уонна кыратык хачча хаалбыта. Уонна хамаандабар этэбин. Давай өссө баран иккис блок оҥоруохха октябрьга полный метр оҥоруохха диэн. Уонна биһиги уопсайынан съемка барыта аныгы үчүгэйдик ааспыта. Вообще бырааһынньык курдук. Атын уопсайынан хас биирдии режиссерга, хас биирдии киинэҕэ үлэлиир дьоннорго съемка барыта бырааһынньык курдук ааһар. Вообще наһаа үчүгэй туох наһаа үчүгэй уопсайынан. Аны буллаҕына давай съемкалыы барыахха диэбит уһуллубут, хайаатыбыт, кэлэн монтажтаатыбыт. Эмиэ недостаточно буолаллар. Хаччым бүтэ алла. Вообще олох тугу гынабыный диэбит курдук буолла уонна Без риска нету истории диэ курдук. Стата иһин биир төбөр бар диэ курдук. Уонна кинотеатрга таххыбыта уонна хайдах? Ото гонорар туһунан ыйытыахха сөп. Дьэ улахан маннык сонун баар этэ дии. Мэҥкээрэп гонорара диэн. Гаврил Мэҥкээрэп олох баснословнай космическай гонорар ылла диэн. Э, ити туох? Оннук хас биирдии киһи гонорарын ылар, ол просто маннык туох. Гонорары эн бэйэҥ төлүүгүн. Мин бэйэм төлүүбүн. Бэйэҥ хаччыгыттан. Холобур, ким кытта хайдах көстөргүттэн. Мэҥкээр син биир бэйэтэ син биир сыаналанар. Тоҕо этэргин кини улахан профессионал уонна мин бэйэм как режиссер, как продюсер уонна хас киһи быһыытынан мин улаханнык сөхпүтүм. Мин кинтэн даҕаны инник сөҕөр иликпин. Просто кэлбитэ уппуһун текстардаах уонна фурор оҥмута диye курдук. Бартын с первого дубля кадра. Профессионал, уонна хас биирдии кинематографист, осынан саха даҕаны, бу холобура блин Россия даҕаны уһуллан кэллэ, уһулла сылдьар, үлэлиир уонна кини инник курдук улахан профессионалын көрдөрөр. Уонна билигин даҕаны холобура бу билигин киинэбэр сценарийбар улахан совет биэрдэ диэн курдук. Ол иһин буллаҕына убаастыыбын. Оччоҕо билиҥҥи саха артыыстартан Гаврил Мэҥкээрэп топ-1 диэн этиэххэ сөп. Оннук ба? Оннук курдук. Холобура ити нуучча артыыстарыгар Александр Петров диэн баар. Холобура наһаа хас биирдии киинэҕэ Александр Аны Петров. үчүгэй Оннук диэн курдук. туох им бодах, хайп им бодах. У него профессионализм бар. Онто ити артыыстары таларга хайдаҕый эн эрдэттэн маннык бу киһи бастыан эбит, бу киһи арый бассыбат эбит диэн маннык көрөҕүн дуу хайдах дуу. Холобура аатырбыт режиссер Гай Ричи бар дии. Олох биллибэт артыыстары устар идэлээх этэ. Холобура оннук иддьэн кини ырыынакка Джейсон Стэтхэм Стэтэмы көрсөн киинэбэр уһуллуоҥ да диэн этии киллэрбитэ. Уонна киһитэ аан дойдуга биллэр артыыс буолла. Мин буллаҕына, холобура, бу билиҥҥи бүтэһик киинэбэр ылан көрүөххэ, билигин эмиэ олох саҥардыы хаҕалаан даже киинэҕэ роликка даҕаны уһуллубатах актердар оонньоон эрэллэр. Ол иһин интэриэһинэй. Маннык открытай кастингын оҥорбоппун, тоҕо этэргин хайдах возможностаахпынан көрөбүн. Открытый кастинг ыллаххына буллаҕына иһин биир кыратык бюджет баранар, мин бюджетым кыра диэбит курдук да. Уонна открытый кастинг оҥордоххуна улахан сэниэ наада, улахан элбэх бириэмэ наада уонна элбэх киһи кэлэригэр бириэмэ дэлэйдиэххин наада. Мин оннук бириэмэм суох диэбит курдук. Ол иһин ким хөп түһүөн сөбүй диэн төбөҕөр маннык токуйдугун. Оны иһин биир режиссер булаан иһин биир. Иһин биир бу киһи туохха эрэ маннык бу категория сылдьар, бу киһи маннык категорияҕа сылдьар диэн иһин биир төбөҕөр илдьэ сылдьаҕын. Онто ити стриминговай сервистэргэ киирдэххэ, холобура, эн киинэлэриҥ бары площадкаларга тахсыбыттара. Бары диэн этиэххэ эпти Иви, Wink, бэйэбит кэмитиэр Мостка тахсыбыта, Кинопоиска таҕыста. Дети хайдаҕый эйиэхэ маннык төһө финанс өттүнэн төһө маннык доход киирери киирери Онтон мин бэйэм продюсер быһыыбынан Баҕар просто режиссерум эрэ буоллар улахан аччыктаан хаалыам этэ. Онтон билигин бэйэм киинэлэрбэр бэйэм продюсер буоламмын квартально кыратык ким биир түһэ турар. Маннык миллионунан буотах. Квартально диэн хас түөрт ый аайы дии? Да. Аха, оннук бу бу кварталга бачча буолла диэн. Хас биирдии платформаттан. Хо, миэхэ буллаҕына через агентство үлэлиибин. Миэхэ буллаҕына компания бар. Уонна ол киниэхэ буллаҕына мин киниэхэ роялти төлүүбүн диэ курдук. Уонна миэхэ ол аҥаардаһабыт диэ курдук. Но большая улахан туох миэхэ. Аҕуон бырыһыан миэнэ кинилэр остаток. Посредник курдук. Да. Арай мин баҕар өссө кыратык улааттахпына по карьере да Ол без посредников үлэлиэхпин сөп. Сөп. Миэхэ билигин оннук хатанар пока. Онтон ти оонньуу компьютернай оонньуу чааһыгар киирдэххэ эн төһө маннык оонньуулары сэҥээрэҕиний, ханнык оонньуулары сөбүлээн оонньуугунуй? Компьютерга дуу, PlayStation-га дуу, консольдарга уопсайынан. Барытын оонньуубун. Только по сети оонньообоппун. Одиночный оонньуулары жестко оонньуубун. Сюжеттаах оонньуулары Сюжеттаах оонньуулары. Блин, төптөрү Fallout 3 ааспытым. Max Payne 2 дьыл. Өссө халайдахпына Лев 4 диэт оонньуубун, зомбилаах сөпкөттүн дуу. Өссө ханныгы оонньуубун, өссө гонкалаах оонньуулары оонньуубун. Raft инди Dirt. Need for Speed Most Wanted, Carbon, Underground 2. Steam'тан ылаҕын дуу, торрентынан хачайдыгын Торрент. Торрентен. Торрентынан сразу. Вообще напрямую диэгудук. Оннан тон олох таскаатыйдаппын гытааҕа киирэн мистерэлэһэбин. Олох барыларын машигынан мана Онто де онню онню диэбиккэ диэри холобура холобур киинэ эйгэтигэр хыстыбатааҥ буоллар арай оонньуу айааччы буолуоҥ этэ дуу уонна оннук айааччы буолбутуҥ этэ ханнык жанрга оонньууну оҥоруоҥ этэй? Антон оонньуу айааччы дьиҥинэн буолуохпун баҕарбытым. Наһаа интэриэһинэй. Интэриэһинэй аа. Только мин билигин маннык санаатахпына мин төһө маннык туох осынан хайдах холунан кэлбиппин билэбин буойа. Өйүм тиийэ оҕото хайдара. Инне итиннэ олох атын маннык программа үлэлиэхтээх баһылаах. Билигин иннен хайдах онньууну арай өйүм тиийбитэ буоллар да. Арай өйүм тиийбитэ буоллар маннык хайдара тыы быһыгар хайдара ити туох курдук тыы быһыгар индия курдук хайдара выживалка выживалка Холобура ити саҥа оонньуу эһэлэр кэлэллэр индия курдук иин Холобура саҥа оонньуу таҕыста ити булт диэн. Аха булт. Хайдаҕай оонньоон көрдүҥ дуу? Оонньоон көрдүм. Хайдаҕай эйиэхэ? Олох Мин эмиэ оонньоон көрдүм. Олох маннык хаамай чэ хайаабыттара олох маннык ата үчүгэй, олох реалистичный, кумаар тыаһа олох. Как будто кулгаахпар киирэр курдук. Наушниктаах олоробун, улахан баазыбыкка холбоон олоробун. Олох кыныга олох раздражайдыр олох, дьиҥнээх олох. Эми наушникка ньамаппына. Кулунка. Наушникка хайадахха олох этин кыйан барар олох. Как будто эйгин ыстыылларын курдук. Үчүгэй, ититтинэн үчүгэй. Өссө булт маннык хайдан-хайдан истэҕинэ, өссө кыыллар эбиллэллэрэ буоллар олох бэрт буолуо этэ. Кус, кустара таак оһуобай. Саха сирэ уосайынан наһаа үчүгэй дии. Итинэн уосайынан хас биирдии сфера өттүтүгэр олох профессионаллар бааллар, хас биирдии өттүтүгэр олох уһулуччу дьоннор бааллар. Ол иһин барыларыттан сөҕөбүн, наһаа үөрэбин. Онно уосайынан ити оонньуу да өттүтүгэр, киинэ да өттүтүгэр, уосайынан ырыа да өттүтүгэр бу холобура Elements of Dust, да, сибэкки олох. Да, олох. Киинэҕэ бассар ба ырыалар диэн оонньууга. Даже оннук ити кыыс ылларын истэстэн о олох маннык массыынанан баран иһэм оннук закат диэн аһаар о кырдык хаддыр киһи ытам диэн Били операция флешпоинт диэн оонньууну оонньообутуҥ да? Онно наһаа үчүгэй били Red ким эрэ Dragon Rising диэн чааһа баар дии операция Flashpoint. Онно наһаа үчүгэй саундтректаах. Типа горловой пение баар. Уонна кыт кыт туох ханнык эрэ тылынан ыллылар. Монгольскай дуу, китайскай дуу, онно чүөч ыллыр. Эмиэ наһаа үчүгэй. Холобура истэн истэн көрөөр эрэ. Туох курдук. Истэргэ оһуобай олох. Ютубка Онно киирэн истээччибин олох. Онто азиатский киинэлэри мин төһө сөбүлүүгүнүй, японский киинэлэри? Ох, мин тоҕо эрэ азиатскай уну уосайна азиатскай киинэлэри хатан көрбөппүн. Даже Казахстан киинэлэрин көрбөппүн. Дьоннор ынтык Сэҥээрэллэр Миэхэ вообще хатан ити типа ити юмор им вообще олох баха көрөбүн вообще. Хатан киирбэт. Миэхэ уоллааны уже маннык Запад влияниетинарга быһалаах. Но именно азиатский толку бэппин просто аниме Нарутоны сөбүлүүбүн жестко миэхэ это топ-1 Но именно эти осыны эти казахстанские иҥкини вообще хатан киирбэт. Рэкетир миэхэ вообще уруккуттан баар этэ. Сөбүлүүбүн. Вообще хас хас сыл аайы биирдэ көрөбүн. Ити рэкетир киирэр. Онно бүттэ. Онто ти сериалларга киирдэххэ холобура сериал ин устан көрүөҥ этэ дуу эбэтэр хайдаҕый? Сериал оттон тосту олох ула элбэх ураталардаах киинэттээҕэр эбэтэр хайдаҕый? Бу абааһыга сериал устуохха диэн кинофестивальга сырыттахпына хаччы көстүөх курдук буолбута. Мин сөбүлэспитим. Сөбүлэһэн булла хаччы бар давай устуохха диир киһиэхэ. Билигин да мин сериал устуом этэ. Сериалы интэриэһиргиибин. Абааһы историята дьиҥинэн мин хабыахпын баҕарбаппын. Халыы стоппун баарабын. Осойон бу маннык киинэ буолуохтаах этэ. Кимиэхэ эрэ дакаастаары дуу, кимиэхэ эрэ оннук оннук диэн буолбакка просто историяны көрдөрүөхпүн баарабын. Оннуттан көстүбэт аана оттон уоллуа пулаайа. Билигин олох атын киинэ устаар сылдьабын оннан именно бэйэм хаччыбыттан именно бэйэм олох була-булабын устуохпун баҕарбаппын. Оннук тугум уотум суох билигин. Онтон артыыс быһыытынан хайдаҕый холобура эн режиссердуур кэмҥэр бэйэҥ эмиэ оонньуугун холобура киинэҕэр хайда төһө ыараханый оннук оонньуур Онтон Ол ити туохха абааһыга оттон үчүгдүк оруолгун толордуҥ диэн санаатым үчүгэй аҕа аҕа оруола хайдаҕый ити Эрхан Слепцову кытта оонньуур Эрханы хайдах дии санаатыҥ актер быһыытынан Эрхан ол аҕана сырой этэ билигин хайдаҕын билбэппин аҕа киинэ устар иликпин Кини эдэр ол хаана 17-лээх, 18-таах быһалаата. Оннуттан үчүгэй диэххэ сөп. Онтон бэйэтин кытта үлэлиэн наада. Сөп. Онтон тугу эрэ диэн аа бэйэни аа бэйэн актердуур уонна бэйэн режиссердуур, бэйэн продюсердыыр, бэйэн барытын гынар буоллаххына Элбэх бааны куоттарар эбиккин. Хэп. Мин бу абаһан устан бараммын дьэ замечайдаатым. Хэп. Бу оператордарбыт туохтары дьон дьон сэргэ олоҕуманан ааһа сатыыллара. Күннээх баа көрөргө. Уонна элбэҕи куоттараҕын. Уонна эйиэхэ плюс буолумуон сөп. Оннуттан барытын задачаны бэҕэр ылан баҥҥын иһин биир оннук буолар булаайа. Онтон билиҥҥи киинэбэр Куоттарар диэн холобура ити уста олорон араас маннык кыракый деталлары көрбөккө хаалыаххын сөп. Көрбөккө хаалыаххын сөп. Даже бу кадртан ыл операторгар бу кадртан ыл диэн маннык хаама дьаҥҥын иһин биир көрө дьаан, маныһы дьаан процесс барытын хайдах буоларын көрө дьаан булаайы режиссер эрэ буоллаххына. Онтон операторга этэҕин бу кэнниттэн мантан ылыахпыт, бу кэнниттэн маны этэр, бу кэнниттэн инник гыммат эбиккин, маннык гынар эбиккин диэн элбэҕи барытын поправкалыыгын. Онтон бэйэн актердуу актердугун элбэх задача көстөр короче. Так, үчүгэй гынньаҕыппын уһуохту. Так, өссө маны хайыр эбиппит. Онтон бу маны хайыр эбиппит диye курдук иһин. Онтон били барыта соопута кэлэр диye курдук. Абааһы олох маннык колоритный сиргэ уһуллубута. Мэҥэ Хаҥаласка. Мэҥэ Хаҥаласка. Ол ити быраҕыллыбыт дьиэлэргэ ин олох бэккэ устубуккут. Ити айылҕа айылҕалаах сыаналар эмиэ барыта Мэҥэ Хаҥаласка да? Барыта Мэҥэ Хаҥаласка. Онтон ити дэриэбинэлээх тугун Нам Намҥа устубуппут. Ити туоххутун көрбүт хаһан эрэ айнаан иһэн Көрбүтүм быһылаата били. Граффити да туох да турар быһылаата. Кыһылынан бааһы диэн. Онто ти холобура ити баарыны бу биэриининэ кэпсэппиппитин курдук куорат иһигэр олох ити омук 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 киинэлэрин курдук устуохпут устуохха сөптүү холобура ити судный день курдук киинэлэри. Судный день Холобура оннук киинэ уһуллар буоллаҕына түүн устуохха наадата буолуо дуо? Судный день диэн Били туох туох Америкаҕа президеннэрэ этэр. Сокуон киллэр. Өйдөөтүм аа. Хассыыр далтаҕа да диэри бэйэ-бэйэҕитин өлөрсүөхпүтүн сөп. Арай оннук курдук устуохха сөбө буолуо дуо? Устуохха сөп. Ким баар устун сөп. Дигинэн ыарахан буолбатах. Онтон маннык маннык тема вопрос биэриэх һэ? Саха киинэтиттэн саамай маннык кыбыстар дуу, аныгы тылынан эттэххэ, кринжуйдуур киинэҥ баар дуо? Оннук киинэ оннук киинэ суох буо. Да, барыта үчүгэй. Барыта үчүгэй. Сулус диэн киинэни көрбүтүҥ дуо? Көрөн бу. Бэйэтэ олохтоох дии. Топ-1. Метавселенная дии. Туспа тын киинэ бу. Бэйэтэ. Мин ити Хаһан эрэ ол устуйдуну сылдьар кэммэр фу оннук баа киинэ диэм этэ хэп. Мин оннук диэбэтэ Даже даже ол хаан оннук диэбэт этим. Кырдык күлэр этибит, хайыр этибит, но Это что такое, это что-то такое диэн иһин биир киһи чусуйдуур. Мин ол ол хаана оҕо этим һэм. Мин ийэбин кытта Бүлүүгэ кинотеатрга икмэһэх биһон дуу икки дүмээх төтэ билет көрбүтүм. Онон диэн хын ыламатаам билет ох диэн. Үчүгэй киинини толору киинини көрөн таҕыстым диэн. Ол туһунан звезда ол туһунан. Ол аата хайдаҕай тиба Киинэни наһаа элбэҕи көрбөтөх буоламмын онну үчүгэй үчүгэй били нормальный курдук көрбүппүн. Дьиҥинэн туохта по композиции, по драматургии барыта баар. Барыта баар. Экспозицията баар, конфлига баар, развитие действиета баар, кульминациялаах, развязкалаах, финаллаах. Барыта баар. Барыта баар, короче. Киһи маннык ылар туга баар. Но онтон хим биир хайдах хаҥараллара персонажтара күлүүлээх Үрдүнэн озвучка быһылаах ити барыта. Кэлин озвучкалаабыттар быһылаах. Ити звук өттүнэн хайдах уһуллар ити холобур киинилэргэ маны үһэттэн тутан тураллар да холобур микрофону. Атын киһи араас араас. Араас араас. Ким хайдах маннык определенный быраабыла хоох. Эн эмитинник озвучканы туттааччыгын Озвучканы озвучканы туттар туспа сэниэ наада. Холобура мин холобура оҕо сааһы уонна миигиттэн күлээни озвучкалаабытым. Онно онно баҕар эдэр буоламмын духайдары туспа энергиялаах буоламмын онно озвучкалыыр этим. Онно Блин, озвучкалыырпын баҕарбаппын. Уурарга эн үлэ бөҕө. Иккистээн кино устаҕын. Сорох режиссердар озвучканы кимиэхэ да биэрээһэллэр, мин холобура озвучканы кимиэхэ да биэриэм суоҕа, иһин биир билигин вынужденно оннук буолар буллаҕына озвучка баар буолуом этэ. Онтон мин тоҕо уолсайынан киһим ханнык да кринж кино оһо диэбэппин. Тоҕо этэргин кинилэр тугу ааспыттарын мин билэбин короче. Бу биир киини бу биир киинэлэри оҥорорулар кинилэр башы тугу ордунаһалар диye курдук холобура. Гороскоп бөҕө. Онтон хас эрэ сыл ааспытын кэннэ кринж диир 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 бырааппыт соҕуна. Хайда баарынан көрүөхпүтүн наада, кыаналыахпытын наада. Оннук. Онто ити Николай Донской киинэлэрэ кыдьык туохта эрэ, хайда эрэ туспа эйгэлээх киинэлэр дии. Метавселенная курдук. Ону Николай Донской бэйэтэ көстөрү ин олох көстөр түгэннэри олох эпичнэйдэр. Бэйэтэ хэлээппэлээх турар. Болобура. Николай Донской уосайынан ити туһунан кино устаары дьабын. Өссө дии. Сценарий хоруйбутум. Уонна бэйэтэ лично сценарий өтүрдии гыммыта. Оннотон бу 5 миллиоҥҥа бу сайын устуохтаа этибит. Оннотон иккитэ 5 миллион булбутум, короче. Атын компанияттан онно биир киһиттэн диэ курдук холобура. Уонна бу сылга вообще олох бу контракт түһэрсээри туран отказ отказ. Аккаас темата хайдаҕый хайдах аккаастыылларый? Холобура хайдах бастаан маннык ситимҥэ сибээскэ таххахыный? Маннык наада буолла олох барыта маннык бырайыаккын иһин көрдөрөҕүн маннык устаҕын. Онтон бу иһин фильмографиялаах иһин үлэлии ханнык сылдьар киһибин билигин буллаан иһин ким кэлбитин билэллэр холобура эр санаа кэллэ бу кино хаҥа кино устаары сылдьар иһин диэн билэллэр ону буллаҕына иһин биир серьезно сыһыаннаһарбын билэллэр иһин как минимум куһаҕан буолбат кинини курдук да Заблокируйдуур түгэннэр бааллар да эр санаа көрдөөтө диэн. Хо хо оннук тем то көрдүүр дьоннорум улахан үлэлиир хамныыр дьоннор ол иһин буллаҕына оннук серьезно сыһаннаһаллар кинилэр эмиэ оннуттан аккаастыыр буоллахтарына по делу аккаастыыллар этэллэр аһаҕастык оннуттан билигин билигин барыларыгар ыарахан ол иһин буллаҕына ол оннук аккаас кэллэҕинэ иһин биир барытын өйдүүгүн уонна онтон барытын өйдүүгүн уонна онтон өссө хайдах историянан холобура мин бу хайаппын баабаппын тохтон хаалымыхпын баабаппын ол иһин буллаҕына кыракый хаччынан хайдах киинэ устуохха сөбүй диэ курдук. Оннук устаары диэн. Онтон Николай Донской диэбитти хайдах киинэ устуоххун баҕарбыккыный? Баҕараҕыный? Ханнык жанрга? Кини документальный киинэ курдук туу эбэтэ? Ох, тох болар. Жанра буллаҕына криминальная драма, комедия. Ону туох киниэхэ майгынныыр артыыһыйын булан дуу? Булан аха. Потом Уу, тугуй бу? Оу! Баҕар Маннык кэсибиппит. Онньон Дьэ бу биһиэхэ анаан кыттары албына. Били онньон эппиппит дии туох диэн. Триумфтар салют ытыахтар диэппит. Бу туолла. Тоҕуһунайда. Маны туһанан барыларыгар олох дьыалаларыгар хатаннын, бүгүн наһаа үчүгэй күн, бүгүн хайдах сырытыбыппар хайдах эрэ суол аһылынна диэн курдук чувство кэлбитэ. Ол иһин буллаҕынан барыта тэҥҥэ буоллун. Сөп. Өссө Ол туох этэ? Даже криминальный кырдьык драмалаах, но маннык ынырык бэйэтэ драма просто драма буолуо һэ баҕар. Эмин да ынырык күлүүлээх, ынырык да ынырык только бүтэһигэр жестко тыыгын. Мин бэйэм маннык сценарий суруйбуппуттан олох бэйэм бэйэбиттэн сөхпүтүм. Маннык суруйар эбиппин диye курдук. Уонна бэйэтэ утвердии гыммыта. Уонна оттон любой момеҥҥа устуохха сөп. Билигин бэйэтэ манна Дьокуускайга олорор. Дьокуускайга олорор. Уоннаттан доҕотторо көмөлөһөллөр. Хороҕор концерга ыҥыраллар. Уол таххан ыллыыр диэн курдук. Оннуттан бу киинэ кыратык сюжетын кэпсээтэхпинэ, бу Сулус уста сылдьар киинэтигэр бу киинэҕэ барыта бу съемка буола турдаҕына кини олоҕор туора буолар. Уонна барыта биир период, биир сайын. Уонна уһуллуута улаханнык ыарахан буотах, просто кини Ол сайын ыарахан киинэ буолбатах устарга. Просто кыратык хаччы наада уонна хамаанда хомуйабыт, примерно задача туруортубут уонна үлэлиибит. Уонна еще баҕайы драма, комедия тахтар. Атын режиссердары кытта төһө кэпсэтэҕиний, саамай билсэр, кэпсэтэр, сүбэ ылар, сүбэ-ама ылар режиссерын кими? Холобура, Николай Корякинныын, Айдын Атылыын, Дмитрий Давыдовтыын бу Парижка Саха киинэтин нэдиэлэтэ диэн буолбут этии. Онно кыттан кэллигит, бэрт дуоһуйан кэллигит. Париж куоракка саха уолаттара оннооҕор Парк де Пренс аатырбыт стадиоҥҥа былаахтарын көтөҕөн тураллара баар этэ. Дьэ хайдаҕый? Оо, ой, режиссердары кытта барыларын кытта билсэбин, үчүгүйдүк. Онтон олох маннык атах тэпсэ олорон Айдынныын кэстэбин, уонна чугастык. Уонна оттон хорохтору кытта үчүгүн да да нормально кэстэбин. Үчүгэй. Син биир биһи конкуреннарбыт. Уонна оттон син биир. Доруобай конкуренция. Доруобай конкуренция. Уонна оттон Спорт курдук. Да. Францияҕа уонна Германияҕа баран кэллибит. Наһаа үчүгэй кырыттыбыт, атын баа куорат манна олох загнивающая Европа иннилэрбит оннук буотах вообще даже туох диэн видео көрбүтүм. Даже биир киһи Францияҕа Парижка бараары сылдьабын диэн эппиппэр Эйфелевэй башняҕа кэннигэр Хаатыллар үһүттайын диэбитэ. Чувствую, ону оннук истэн баран, э, оннук ян оннук буолбатах диэн билэбин булаайы. Онтон билэбин буолуо да, хим биир киһи токуйдуур. Хайдах дойду ортотугар оннук гыммат булаан дии. Онон кэлбитим барытын наһаа үчүгэй ыраас дойду, үчүгэй баатык сылдьаллар, баша астара наһаа үчүгэй. Но холобура биһи хаччыбытынан мин холобура биһи. Аҕыйах хаччылааппардахпыт дии. Рестораҥҥа биирдэ да киирэн аһаабатахпыт. Барда Бургер Кинга Макдональдска. Аха. Холобура, атын дойдуларга итинник дии холобура. Биһиэхэ хаччыланнахпытына Бургер Кинга Макдональдска аһыыбыт. Онтон кинилэр хаччытаах буоллахтарына Бургер Кинга Аха. Баша рестораҥҥа уосайынан как минимум маннык ужинна ужиҥҥа 8 тыһыынча баран иһэр. 8-9. Олох үчүгэйдик аһыаххын баҕарна хобон барар. Албынааҕа Биир аһааһыны. Аха. Евронан олох. Евронан аха. Онтон рубля хол 10 тыһыынча курдук көрөбүн. Онто ти кинофестивалларга, холобур улахан кинофестивалларга сылдьан ити атын режиссердар, омук режиссердарын кинилэрин көрөҕөттуу, ханныгы эмит көрдүгүттуу. Эти саха кинетин неделетері боллаҕа Саха кинетэ. Очо атыттар уохтар. Атыттар уохтар. Сөп. Онто ти араас кинофестиваллары кэрийбитиҥ дии холобура Россияҕа. Онно холобура атын дойдулартан иин кэлэн кыттыбыттара дуо? Кэлэн кыттан аха Индияттан кэлэллэр, Китайтан кэлэллэр, төннүк арааһынай дойдуттан кэлэллэр. Онтон улаханнык бу биһитинээҕэр үчүгэй киинэлэрин диэбэккин сатаан. Холобура биһиги киинэбит даже үчүгэй буолуон биһиттэн үчүгэй диэбэккин сатаан холобура. Мин холобура мин бэйэм тус бэйэбинэн эттэхпинэ да бу режиссертан бу киинэттэн мин мөлтөхпүн диир вообще оннук хаһан даҕаны оннугу допускайдаабатаҕым. Оннук. Эти кытайдар иин кинилэри үчүгэй кинилэри усталлар дуһуохту. Мен хаһан даҕаны оттон те Джеки Чантон ураты те кылгас атын-атын кинилэр бааллар. Кытайдар билигин нормальный кинини усталлар да. Билбэппин Кытай Кытай киинэтин Олох рыногат олоҕатын. Кытай рыногатын ону осайынан ити Кытай рыногын үчүгдүк кэтээн бул көрдьөйдөххүнэ явно үчүгэй киинэлэр бааллар. Просто биһи бэйэбит мин бэйэм холобура мин лично бэйэм интэриэһиргээбэппин. А так буллаҕына Джеки биһиэхэ легенда буллаайа. Биһи уосайынан мин уосайынан как продюсер, как кинематографист, как человек, да, уосайынан вдохновляюсь. И вообще как хайдах уосайынан диэ курдук. Бэйдэ онньуур, бэйдэ продюсердыыр. Онно Эн Джеки Чан курдук эбиккин. Ну, на минималках диye да. Онно мин халайда мин дивин дивин бэбер хэп. Только битэһик ала битэһик бу уосайынан күннэргэ хыллар аяк бу да. Халайдым диирим наһаа баайда. Ини тохтоппут киһи дуу диye курдук. Дьинати халайын эрэбин дуо. Би бэппин короче. Инну курдук. А так ол хаана Халайдым диэтэхпинэ бэйэм ньиэмэйдээн маннык күөдьүтүн аһардыар этим. Но блин, халайдым диэппин принимайдыы буолпун. Онно хайдах ити буолла? Блядь, это А, блядь, Һылаймын нахуй Индия курдук короче. Эн һылайбатаххын үллэ Индия курдук. Башы башы бэйэбин жестко загоняй этим. Уонна оттон баҕар оннук загоняйдаан холобура бу отун хааспар диэри түөрт киин уһуллум полнометражнай. Оннотон по статистике көрдөххүнэ оннук оннук аҕыйах аҕыйах туу суох туйа курдук. Оруолга киирэр диэн хайдаҕы холобура ити артыыстар туох ньымалары ханнык ньымалары тутталларый эн абааһыга уһулларгар Ити хаартыскаларга да көрдөххө, киинэни көрдөххө, олох взглядыҥ, көрөрүҥ-истэриҥ персонажка киирэн хаалаҕын. Артыыстар хайдах киирэллэрий оруолга? Холобура ити Хит Леджер диэн аатырбыт этэ итини холобура. Бэйэтэ олох переживайдаан куһаҕаҥҥа тиийбитэ. Мин бу Бэһэр Далласский клуб покупателей көрдүм. Да, наһаа үчүгэй киинэ. О, наһаа үчүгэй киинэ бүтэһигэр ытаабытым ити. Спид, спид, спид тугун. Уонна ыарыыны туттаар Ити Хитлер персонаһа өлбүтүгэр кырдык ытамньыйан ылбытым. Хитлер ити киинэҕэ Джаред Лето дии. Джаред Лето, да. Хитлер, О, мин ити Джаред Летоны көрөн бараммын. Джаред Лето үчүгэй артыыс. Джаред Лето именно ити киинэҕэ Башы жестко ньообут эбит. Мин бастаан хаһан көрбүтүм. Бастаан таххырыгар сөбүлээбитим, сөбүлээбитим. Онтон иккистээн көрбүтүм, эмиэ сөбүлээбитим. Только Атын баатык көрбүт Онтум хевилиҥҥи харахпынан О, улаханнык оонньообута эбит. Башы олох дьахтар курдук хайыырай уонна убаастаан аҕатыттан тиийэн хаччы көстүүмнээх хайдара хаччы көдьүүрэ уонна маннык ити киһи онтон ити ким главный герой Мэтью МакКонахи Да. илиитин маннык биэрэрэ убаастаан хаһан да инник голубойга илиитин биэрбэт этэ да оннук нормально Онтон бэйэтэ ыарытыйбытыгар итинник. А? Ыарытыйбытын кэннэ. Ыалдьыбытын кэннэ. Вообще олох Оо, Күүстээх киинэ. Күүстээх күүстээх. А так Хит Леджер тематыгар киирдэхпинэ да улаханнык оонньообут Джокеры жесткайдык оонньообута. Арба ити Джаред Лето эмиэ Джокер оонньообута. Аха. Аны хайытын ордороҕун ити Хоакин Феникс, Джаред Лето, Хит Леджер. Хит Леджер, да? Хит Леджер навсегда был. А так он атыттар уже копиялар. Джаред Лето даҕаны Джокер эмиэ үчүгэй курдук. Аны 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 Да, Зак Ким эмиэ оонньообута дии? Джек Николсон. Зак Снайдер осайынан полный доступ биэбиттэрэ буоллар барыта үчүгэй буолуо этэ. Билиҥҥи Человек из стали Зак Снайдер киинэ ылан көрүөххэ уонна билиҥҥи Супермен ылан көрүөххэ. Бу былырыын тахсыбыт Супермен. Зак Снайдер киинэ это бог. Это Саҥа Снайдер киэн саҥа Супермен это копия. Холобур итинниктэр дии омук киинэлэрэ бастаан уһуллар бастакы киинэ онтон дьэ саҥардыллан хаҥардыллан араас режиссердары усталлар. Онто хака киинэтигэр итинник баар буолан сөп хасара хылынан үйэ аҥарынан дуу. Оннук биһиги олукпут основабыт базабыт Онтон туох олох успешный туох надо, история надо. Биһиэхэ оннук успешный история Бүтэн хаала. Биирдэ кэпсэнэн. Бүтэн хаалар, аха. Осойунан культовой персонаж надо. Холобура Ньургун Боотур уонна туох надо холобура. Биһиэхэ осойунан элбэх хаччы баара буолла да. Ньургун Боотуру башы ынырык үчүгдүк устубуттар. Уонна өссө Ньургун Боотуру холобура Саха фильм Саха фильм Ньургун Боотуру уһулбут. Башы ынырык ынырык үчүгэй бара үлээбиттэр. Это уже культовый персонаж де ону өссө культовый оҥорон биэрбиттэр хэп. Уонна холобура Те, допустим, Сана Синема, е? Мин, мин компания. Сана Синема, ага. Ага. Сана Синема мин компания. Уонна мин элбэх хачылаахпын, уонна мин өссө амбициялаахпын, холобура да. Уонна Ньургун Боотуру мин өссө үчүгэй устуохпун сөптүөн. Уонна өссө үчүгэй оҥоробун, короче. Онтон холобура Айдын аты устуом баарда диэн курдук. Айдын аты холобура оннук элбэх хаччалаах элбэх возможностаахпыт это олар хим оннук курдук история буолуон сөп этэ. Онто ти саха кинилэри норуоттар иккэрдыларын атаһымҥа тахсыылара хайдаҕый холобура билигин ыарахан кэмҥэ олоробут. Оннук хамсааһыннар бааллар дуо холобура. Билигин Степан Бурнашов син итинник таххан эрэр аан дойдуга. Онто уже таҕыста. Таҕыста диэххэ. Степа Бурнашовтан элбэҕи үөрниэххэ наада. Улахан убай Дьоппуон артыыһа, биллэр дьоппуон артыыһа эмиэ оонньообут. Тон уже улахан маннык Киниттэн үөрэниэххэ наада, көрүөххэ наада, кэпсэтиэххэ наада. Оннуттан бу холобура инник үлэлии сылдьара кини бэйэтин төрө туһугар буолбакка бүтүн Саха сиригэр үлэлии сылдьар. Ол иһин одинокий воин короче. Суол суол арыйан биэрэр. Оччоҕо итинник буоллаҕына аан дойдуга билигин тахсар кыах баар дуо? Бар булаа. Хаһан даҕаны бэйэни хатынымыахха наада. Төһө даҕаны ыарахан буолбутун. Российская политика баар дии. Холобура саха киинэлэрин онто итинник элбэхтэ айдаан буолбута дии конфликт буолбута. Туох диэн холобура маннык диэн туох баар дии. Сахал саха киинэтэ киинэтигэр барыта бары нууччалыы хаҥырыктаахтар диэн. Итини хайдах диэн гыный холобура. Холобура айтаны эмиэ сүрдээҕин күүскэ маннык ылбыттар ылыммыттара дии. Антон Бобууга тиийэ. Бобу. Тылы бобор буолуохтарына куһаҕан булаа дьэ. Инне. Иннэ иннэ атын кэпсэтии барыан наада. Ити тылы бобуу диэн уосайынан нацияны диэ курдук. Дии бат баттабыл курдук. Ол иһиннэ олох атын темаҕа тема атын кэпсэтии наада иннэ. Олох атын серьезный. Улахан. Улахан кэпсэтии олох. Онтон эн киинэлэргин ханнык дойдулар маннык сэҥээриэхтэрэ этэ диэн маннык көрөҕүн үбэҥ? Билбэппин оннук диэн оҥорбоппун. Холобура, билигин хайдах эрэ үчүгэй историяны оҥорбут киһи диэн. Уонна уже ким сэҥээрэй сэҥээрэй диэ курдук диэ курдук буолар. Билигин устаата сылдьабын. Кинигэлэрин төһө ааҕаргын сөбүлүүгүн? Ырыа өттүгэр эмиэ? Кинигэлэри буллаҕына биографияны ааҕабын сөбүлүүбүн. Уопсайынан успешный дьоннор биографияларын бүтэһик Арнольд Шварценеггер аахпытым. Уонна музыка өттүтүгэр буллаҕына барытын истэбин. Башы сөбүлээбит ырыабын барытын мунньан иһэбин, истэбин элбэхтэ уонна ол ырыа спид версиятын истэбит. Уонна slow эттин. Уонна slow эттин истэбин. Мине мине Барытын манна хайы дьон гыдын. Билигин билигин кэмҥэ холобура плейлисткар ханнык ырыалар бааллар? Билигин Олохуна репити диэн диэбиккэ диэри. Дьэр көрүөххэ. Тыа-тыахха көрүөххэ. Давай. Так. Мин плейлистпар Bad Bunny ДТМФ диэн ырыата баар. Уонна Тити Me Pregunta диэн баар. Ити Грэмми кыйылааҕа, те холобура Супер Боул диэҥҥэ. Билим киинэбит бэлинэ дьарбын буоламмын хайдара медитация духеп на повторе бутурар. Бу медитативный ырыа. Мин бэбэр. Ким диэн ааттааҕый? Tick of the clock диэн. Тыла суох ырыа да? Тыла суох просто маанах. Мелодия. Онтон маснавар Э, бу атах. Бу ким Инвенди? Бу аны истэбин. Эмиэ тыла суох. О, тыллаах. Уонна бу билигин устаары сылдьар киинэбэр бу маны курдук маны курдук эрэ тыһыттаах. Рот мувика. Да. Биллэрии курдук оҥоруохха Онно Road movie киинэ Мин өссө биллэр открыты көннөрөм хэп. Road movie бакка просто криминальная драма. Криминальная драма диэн. Бастаан оннук диэбит дии Road. Дьэрэ бу хайдах уһуллаар дьэрии туох туһунан буолар кылгастык синопсиһа. Онно көрөөччүлэр хаһан көрүөхпүтүн сөбүй, хаһан хаһан күүтэбитий? Бу киинэ темата уллаҕына иэстэһээн, тема мести. Кыыс аҕатын жестокий баады өлөрөөһөллөр. Ону олоҕун тухары илдьэ сылдьар уонна иэстэһин баҕарар. Уол буллаҕына главный герой хаамай улахан тапталын бүтэһигин көрүөн баҕарар. Ол туһунан киинэ. Криминальная драма диэн. Да, криминальная драма. Артыыстаргын иһин номнуо таллыҥ. Талан полный касс буолла. Диэх хаһап команда барыта бэлэм. Остуохха эрэ наада. Оннуттан кыратык өссө иһин биир үлэ бара турар. Мин бэйэбэр даҕаны сценарийга сценарий бэлэм буолбута. Просто кыратык көннөрөн уонна бу үлэлиир дьоннорго задача туруоран, артыыстары репетициялаан бэлэмнээн оннук курдук. Хаһан былаанныгытый? Устар хаалыыргытын? Июль. Быһылга? Да. Аа, намнуо кэлбит Оччоҕо быһылга тахсыан хэпту эһиил. Эһиил таххар ол. Полный, пол, полный метр. Полный метр, ага. Как уже как положено полный метр диye курдук. Уонна Хайдах дататын хатаан этэр кыым хоох. Просто үчүдүк монтажтыахпын наада, үчүдүк постпродакшнныахпын наада. Өссө постпродакшн Постпродакшн диэн баар. Постпродакшнга хачча улуохпун наада өссө. Блин, просто съемка бар, оннуттан главное уһулуохпун наада, оннуттан уже Бэйэҥ онньугун да. Бэйэм онньоҕоппун. Аа, дьэ. Аха. Билигин буллаҕына барытын олох контроллуохпун наада, көрүөхпүн наада, еще история оҥоруохпун наада. Уонна осынан төннүөхпүн наада. Туохха руслаҕа киирэн. Аха. Билигин ити уопсайынан төрдүс киинэм кэнниттэн уже провал буолла аайы. Уонна билигин төннүөхпүн наада. Онтон эн биһиги маннык оонньуу бэлэмнээтибит сөп. Баҕар YouTube блогтаан кэбиһиэ тугуйа токуйдаатыбыт Джокер киинэни Джокер киинэни ти Хоакин Фениксы көрбүтүҥ да Хоакин Феникс оонньуурун Көрөн бу. Хайдах дии санаатыҥ ити Роберт Де Ниролаах сыананы Роберт Де А, ытаһар дии. Ытан кэбиһэр. Антон Антон миэхэ наһаа ити киинэни наһаа үлэбэппин этигинэ. Билигин онньоон көрүөххүн сөп ытар моменын. А, ой, да кыддык айда оллар. Импровизация. Дуо. Бистилиэттээх. Бистилиэттээхпит. Эрдэ бутафория билимнээтибит маннык. Оны билигин Онньоон көрөбүт. Чим Роберт Де Ниробун, уонна миигин. Эн Роберт Де Ниро. Миигин ытан кэбиһэҕин. Да. Хостугун. Ай, Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр вечерний шоу буол турар бүгүн биһиэхэ ким дии ким диэбитэ инна? Джокер кэллэ диэбитэ. Манык оче аҕалаатыбыт. Эн миигин күлүү гынаары аҕалбытыҥ да диэбит курдук. Текста туох диэн этэй? Иник диэн этэ да? Онук курдук этэ. Аа. Онно маннык ытан түһэр этэ. Ытан кэбиһэҕин. Дьэ манна хардыбата ол. Быһа бииргэ бара турабыт холобура. Ону эн туора бастаан эн туора диэһэп. Мин туох туох диэхпин эбий? Туох диэри туһала? Провокационный вопрос ыйытар быһалаа этэ. Аны улаана аны улаана мин холобура мин бу историяҕа жертвабын булаайы. Жертвабын, улейм булаан мин немеддиибин, онно эйигин ытаайабын. Метрога уолаттар хайаабыттара дии. Ону ону ыйыппыт этэ да. Хотя это өйдүгүттэн. Ты получишь то, что заслужил, Дима Тамбер. А до этого ты не смешной диир быһалаата. А, да? Твои шутки тугара непонятные, Дьэ, дьэ Джокер диибин да. Дьэ Джокер. Эн шуткаларыҥ олох барбаттар. Дьэ бу күннэргэ метро метрога, дьэ бу күннэргэ метрога түбэлтэ таҕыста. Биир дьиэтэ суох, дьиэтэ уота суох уолу эр киһини атаҕастаатылар. Эн манна кыттыгастааххын дуо? Машиһтыһым ол. Эн шуткаларыҥ олох барбаттар. Жамандык. Те давай еще динати аян көрөх. Мин өйдөппүн хайда кыммытын, но давай өссө биирдэ барыахха. Че бан халыыбын. Череп барда. Раз, два, три. Быстро хаччата биэр хепилигин. Хепилигин. О, Я не буолар да мурустабааты. Бастайбааты. Сеппилигин. О, пожалуйста. Бу сумкаға хаччата хепилигин ух. Киинэ суох наада хепилигин. Бойга полноценный полнометражка уставын диэн. Денег бол. Аны эн халык. Аны мин да. Маны киирэбин. Уонна Мен маннык олоробун. Маны киирэбин. Хаччыын бартын хосто илиттебен хаппыт аһын. Хосто! Уу, бля. Окей, маны. Бүтте, азимутка таҕыстыбыт. Дьыгыт дьыгыт инник. Артыыс диэн артыыс. Арбыт инник ограблениелаах сценалар хоқтар эбит те. Саха кинетигер ин. Холобура. Эн холобура ити ким диэн кинеға, ким диэн короткометражка бар этэ де. Туохха уинка көрөн аһардыбыт. Розыгрыш диэн. Розыгрыш диэн. Эмиэ диэн курдук этэ. Аха. Смы өйдөбүлэ туох этэй смысла? Улахан смысла суох. Просто маннык история буолбут. Скетч диэбит курдук буолар да итинник кылгас. Короткий метр. Эр сана инники былааннаргын сырдаттахха маннык бэйэҕин 5 сылынан диэххэ дуу хайдах көрөҕүн? Подкастпыт түмүгэр. Оттон хайдах да көрбөппүн, хайдах эрэ этэҥҥэ сылдьыбыт киһи оннуттан чугас дьоннорбор оттон чугас тулулуур эйгэбэр Ахам сиригэр оттон главное бэйэбэр оннуттан туһана аҕалбыт киһи диэммин. Саха киинэтигэр, кинематографиятыгар, культуратыгар оннук курдук дии. Уонна дьэ көрөөччүлэрбитигэр бэйэҕин бэйэҥ баҕа санааҕын тириэтэлэ түмүккэ. Дьоллоох буолун. Тон дьоллоох ити боростуой баайыт, но бэйэ доруобуйаны көрүнэ сылдьан доҕоттоор уоннаттан барыта этэҥҥэ буоллун уонна таптал таптаан таптатын.